Cung Déwa Ratu Agung. Duh. Iya. Dong liu nak mabalih masih. Dah. Lega sing amat-amat. Dadi legané sing amat-amat. Wénten raris titiang ngriki ring pasaman. Ngiring mekeli Wayan Sucita. Duh. Sing ana nemené, sing kéngkén. Apa ya kalau orang bener? Dot! Dot, dot, dot. Lah, kandang beli, Dot. Pesuang, pesuang, iban cainé, Dot. Tiba bidang panalikan. Tumbén jani mangigel. Hah? Hah? Ada nang ruang tali tengah, ajak balik. Oh, malu. Ané baju kuning ada sing ada, Beli? Baju kuning? Hah? Macan, Cilenggang. Baju kuning? Waduh, baju kuning. Wah, sekan saja aku gelut dia. Tawang, Beli, tuh. Ada sedang viral-viral tuh. Mapalé Calonarang sambil berpacar-pacaran. So, mapalé Calonarang. Ngacan. Kernon. Hah? Iseng. Hilang dingin. Jangkut. Aduh, serius orang itu. Oh, gitu. Beli, nah, yang oren, nah, yang ngeladi, oren, nah, dia. Hah? Kebras. Wah. Woi, ngeledok, Beli, ngeledok. Hilang angkiané. Tumbén ngigel aja. Nah. Hah? Menuyang kenyal. Tawang aja, Don. Apa? Kameranya. Sekat nyepi ini. Sekat nyepi. Man, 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 man. Ada madan catur brata penyepian. Apa? Ada madan catur brata penyepian. Catur brata penyepian gitu. Man, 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 maksud beli? Amati geni. Amati geni. Amati karya. Amati karya. Amati lelanguan. Amati lelanguan. Amati lelanguan. Ah, amati sate languan. Lising sombong. Sombong, kéngkén maksud beli? Uling duang tiban, bo beli ngelakuin konyo tuh. Konyo ngajak uling ngelakuin? Onyang gitu maksudnya. Ngonyong kan beli remedi. Buka onyo, itu maksud beli ya. Buka konyo. Ah. Coh. Konyo, gitu maksud. Ejaan bahasa beli bebelih. Amati geni. Amati geni. Takon ida dané, apa artiné mati geni ya? Men, men apa artiné mati geni, geni itu? Sing dadi mapi-api. Puh, suara api sing dadi. Sing dadi ngidupang listrik. Sing dadi ngidupang listrik, api itu sing. Beli 2 bulan, gua sing ngidang mayah, anu, mayah pulsa listrik. Maksud dia? Ulian, ulian Covid né. Sing ngidang, amati geni, uling 2 bulan. Kelewat beli ngemargiang amati geni ya. Listrik sing idup saja yang sing ngidang mayah. Badah. Cara cai ngajak beli masih jani amati karya masih. Di mati karya dong beli. Duang tiban sing makebah. Aduh, saja tuh beli duang tiban saja sing mangigel. Kalau di gumi sih ada. Hah? Ada wacana. Telu wacana. Telu wacana di gumi ya. Telu kéngkén maksud beli? Lemo telu wacana. Lemo telu. Ah. Mana pertama? Wani. Wani. Yang kedua. Anak kedua? Lo. Lo. Bensin apa nih? Ragu-ragu. Ragu-ragu ini maksud beli ya? Ragu-ragu ya. Maksudnya? Kalau pemuani pesun ya. Wah, bencong maksud beli ya? Bencong maksud beli. Wah, saja telu. Tapi saja, Dut. Hah? Ewer Widi nuduh cai ngajak beli menyamo, Dut. Adi ewer kéngkén maksud beli ya? Ewer Widi ya. Kén orang beli tetelu cang sing bencong sing beli wani cang wani. Nah. Kagak lemit saja tetelu. Nah. Cita-cita ibu, ibu melenang. Beli cita-cita ibu melenang. Uli cita-cita jani aliang beli cang. Oh. Men maksud beli cita-cita beli apa? Cita-cita beli dadi dokter. Hoi. Takon nang nak nik-nik pidan tuh pasti saya dadi dokter. Cita-cita, wih, mulia cita-cita beli ya. Men, men, men. Yang cai paling banter dadi bingkil. Mula bengkel cita-cita beli. Dadi bingkil. Mula bengkel mensejahterakan masyarakat, menyelamatkan masyarakat. Takon nang kak, jani. Hah? Cén luung dokter kén bingkil. Nah. Pasti dokter orang. Pinang-pinang ngaba Sprite maan pis satak. Wih, ngaba Sprite kan maan pis satak. Ngaba Sprite kan maan pis satak. Wih, luung dokter ini. Man? Yan ci bingkel. Hah? Maan ci magaé di oli-oli ya. Daki, kami kelat daki. Ada nak ngompo ban maan ci 2.000 piah. Benan ci sugih. 2.000 piah. Beh, beraing berawadan beli ya. Oh, beda tuh. Beda asan tuh. Pakaian cang daki. Maan cang pis bedik. Maan cang maan gaé, maan pis 2.000. Wah, tuh sing kéngkén. Tuh ala kéné. Cang matakon kén beli. Man? Kén sakti yang dokter kén bengkel. Yé, dokter pasti. Hah? Dokter pasti. Coba ada takon kén sakti yang dokter kén bengkel. Nah, sira sakti dokter kén bengkel, Pak, dedane. Hah? Bengkel? Seorang gitu. Apa mau yang coba nih orang gitu? Apa yang makada? Yén dokter, be. Dokter ada pasien mati. Hah? Yén apa ke dokter ngidang hidup? Hah? Yén bengkel beli motor mati dangdan beli nénén ke bengkel sing itu. Bening cang ganti cang businné hidup. Nang coba beli. Bangké mati ganti jantungnya hidup. Hei. Ah. Berarti kan sakti yang bengkel beli. Yang malu. Ah, bengkel beli. Yang malu. Ci mara monto. Hah? Ci mara monto. Hah? Jani, do aja ci ngorang bengkel aja dokter jani. Kenapa? Uli segi hidup raga suba berbeda. Hidup kéngkén ben wéh pepatuh do mengkén rama. Berbeda hidup. Berbeda kéngkén ben. Cai. Hah? Yén beli sabilang semengan tengai malam lén menu makan. Wih, uli makanan belén gitu. Belén. Mun maksud beli kéngkén, menu beli kéngkén cara beli. Beli semengan. Hah? Nasi bekuling. Woi. Pandegi. Pandegi sing buka semengan. Panana. Man, man, man. Wah, wayah makan. Panana. Tengai ya? Hah? Sate kambing. Hei, sate kambing, sate kambing. Petangé. Petangé. Becicing. Ada. Cicing dah beli. Oh. Men adas. Nas yén cai. Mengencang kéngkén. Semengan gerang. Hah? Tengai gerang. Petang gerang. Gerang beli ci 5.000, anggon ci bulan. Bin goréng ci, bin tamus seng ci. Tuh, kurik-kurik ci lima petang, agak ci kéné berah kurang garing. Hah? Hah? Yé. Ngéné, ngéné. Wéh, kenapa mut? Ngéné otonan, ngéné otonan, ngéné otonan. Hah? Wah. Ngéné otonan. Aing ling tunian banci kauk-kauk. Hah? Aduh, uyut di sisi. Bé guling panana. Bé gerang. Asli lemu idé-idé. Asli lemu idé-idé. Cincin nyén. Cincin, ci. Cincin. Hah? Hah? Cincin. Dini saya. Cang dini. Eh? Cincin, ci. Kamu di sana. Lemah-lemah aja. Iya ya, ci ditu cang dini. Cang di sisi. Kéné beli. Cang, cang ya ci di sisi. Hah? Iya di tengah. Kan ini cang di tengah. Kéngkén cai. Lebih berbahaya di tengah. Ah. Lebih berbahaya di tengah. Ini gitu? Bagian lemah né ketara di renon. Paling ya bunyi. Paling sadar. Aduh, ini. Wéh, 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 wéh. Wéh. Cek tawang cek gumi tengah nih. Hah? Kéngkén ada bisa cikuran gumi né deket? Yé, belum tahu ci gumi tengah ini. Cuma Yayasan Santi Yadnya aja bisa tuh metatah masal. Ada kenal keliabekan dadi Sang Hyang Pitara. Raga sing nyak dadi Sang Hyang Pitara. Apa ini, Bo? Lemah lengah, ci. Lemah lengah, ci. Lemah lengah. Tuh. Bumi sugih ini. Bumi sugih. Ya, cai macam-macam. Sing ada cik nih. Macam. Sing ada, sing macam. Ah, kunci cik udah macam, ci. Apa orang? Aduh. Macam-macam ci jak gelah nih. Macam-macam, ci. Gelah, gelah, ya. Nyén nih, ha? Eh, mekel, mekel sing gelah. Aduh, aduh, mekelin genting. Wah, mekelin. Wéh, nyén ci urang jaro-jaro gitu. Di jén ci ngayah itu nih, nah. Di jén ane beli di Pelejar. Hah? Banjar. Pujar. Banjar. Oh, Banjar, di Banjar. Aduh, kéweh Banjar ane gunung. Ci gumi Cretno, ci. Baik, Cretno. Mualek. Cretno apa non Cret adané? Di gumin, di gumin Tanjung ada Cretno. Ada sing. Ada napa raga, ha? Apa né lama-lama to? Eh, ci gumin, ci Retnong ditu. Ci ngelah ci penyu. Apa? Penyu. Wéh, jangan macam-macam, di Sanur penyu liu. Cang sing matakon di Sanur, cang orang di Tanjung. Oh, di Tanjung, cang di Sanur. Kéngkén apa ci? Ah, kéngkén ci. Eh, Beli. Makanya Beli. Yé, sing tawang ci gelah lakar medal. Ling tunian mana? Macelep, macelep, macelep. Tadi gelah ulah-ulah ci. Lama-lama biasanya pesu kan aku mengabra. Gampang lah, jangan, jangan, ada pesu. Kéngkén jangan, jangan. Né, mara dané Bapak Mantri ejakulasi dini. Pesu ya? Kondén waktu pesu, pesu. Kuang isi obat tadi. Nah, saya gue, cai. Eh. Gelah lakar medal ya né, ci jeg macem-macem ci. Tanjung mesti ya. Tinggal mesti. Cara-cara lemo Jawa begini. Macem-macem. Iki ngomong apa? Neng di, Mas. Udah, mu. Ayo. Bo. Eh? Yé, ci jeg miut ling tunian gelah lakar medal. Memiut nak sing mulih-mulih, kéngkén. Kéngkén nginguh aja. Nggih, nggih, terus, terus medal makale. Wah, kerah kina. Semua.